Congratulations to Mary Rahim and the wise one. I see una handwork, the one una take go feed the nation, feed the orphanage, feed people for street. Na God go bless una. Na God go give una that strength and replace that strength wey una use. You, when e be say you still get, bring out money, say, "Mary, I know say this thing na your passion. Go do this thing for me. Help me do am. Eh? Help me do am." Na God go bless you. Fill your pocket for you. Your pocket no go run dry. You as Mary, wey you be say you no still perform the money, you still do the work when e be say this woman send you, na God go bless you. You, the day of you, the day wey you go need help, the way you go take see help, e no go even hard you. You and Lemon and many people when e be say e participate, wey we no too know, na God go bless una. This prayer go reach all of una. Una when e be say dey still dey pray for them, e no easy to enter street. Yes, e no easy to enter street. She do am when e be say e go take reach everybody. She know say this woman bring money, make her go share am 5 5, 50 50 naira for street for them. No, she take time to prepare to go give them for street. No be easy thing. My people, I greet una according to una time. Remember, humble self, latest Aproko News TV, AKA Endurance Y Gist. Follow this page, like and share this page, guys. My people, now see the way e be say everywhere take red, everywhere is suburban, everywhere catch up. Be like say, man, Mary, you get good heart. You understand me? So now just see when one thing wey you need to dey do, say mind wey you get, mind wey you get, eh? Na God na him give you that mind. Nothing. This go dey shake for you. No mean say that is the end of the road. No, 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 no. That place, eh? Na where things for the end, eh? Na that day for you. Na that place be the beginning of your blessing. Because God already prepared table for you, which you no know. God prepared table for you wey you no know. You get grace. You be daughter of grace. Lord of Lemon, wise one. Na God go bless you. For you to take this girl as daughter, as sister, begin to protect this girl dey go. Your encouragement alone wey you dey give Mary, e give me joy. E give me joy. Na where her husband say no be person, you take am say yes, na person. That is why God dey always dey send guardian angel, dey follow each of everybody. I get, you get. The day wey things like this go happen, you go see the way person go just still console you. Na your guardian angel be that. See, my people, the reason when I come out, sometimes e no easy to get money. You as a lady, when you still bring out this money, sometimes make we all still dey get patient for something. Get patient. Of which you dey see wetin Mary dey pass through. You know wetin she dey pass through for her matrimonial home. E no easy for woman like this dey pass through this thing. She go still get up say, "Let me go and do this thing." Sometimes make we dey get patient. Eh? I see the video where she come out come dey say, "You give me money now, I no warrant you to come dey interfere for our marriage." No, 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 no. Madam, na there you wrong am. Wetin be say dey happen to this girl for her marriage? Nobody dey pray make this kind of thing happen to her. Yes, unless person wey dey be say she no value her marriage. Nobody dey pray. You know what is that? The time wey you supposed to meet your husband, you no go see am meet. The time wey you supposed to discuss, wey husband and wife go sit down, talk one on one, you no go see your husband. E get as e be now. So sometimes make una dey take time. As she tell you, the day wey she go do the first one, she say, "Okay, I will still do the second one." She no dey okay. You go get patient now. You go get patient now. You call am, say, "Do this thing for me. Do this thing." No mean say you, as far as say they say if you dey drag goat to shrine, the shrine know who bring the goat, and shrine know the strength wey person take dey carry that goat dey come. So that the same blessing dey go to all of una. For you to come out, go still go another platform or go this thing, go dey talk, no, you go exercise patience. Why we black no dey get patience for anything wey be say we dey do? You go exercise patience. You go exercise patience. I dey tell you, because the wetin you do so, wetin you do, you go see the way God go take reward you. Sometimes that is the next time wey be say you still get to take give the poor, you go get patient. Na person wan go dey do am, na married woman, na married. Sometimes if she fit just get up say, "I wan go do am," her husband go say, "I no wan make you leave this house." You understand me? So I no wan make you do am. Na married woman. Make we still dey consider say the time wey you want, she still dey create time to take do all those things. Make the thing no still go affect am. E no easy. Na no be only she dey do am. Wise one go create time. People wey e be say dey serve the food, people wey e follow them, they go create time. They will now know this one go say na this time now I get na im vacant for me. The other one will now okay, let me check whether e dey vacant for me before they now carry out the action. Make we all learn how to dey no get patient in anything. You bring money come out, no mean say they go just go do am that day. They themselves go still create time. E no easy to cook, to face fire, to the fire go dey burn, dey hit you for face. E no easy now. Eh? Sometimes, madam, I appreciate everything wey you do. Sometimes, make you dey create time. Just dey create, at least give, dey patient, dey patient in anything wey you dey do. You understand me? So get patient. No let body take dey hurt you. Na I know say you feel say this woman she wan do birthday, this girl wan do birthday na your money. Mbanu, mbanu. This girl get fans. This girl get fans. Her fans at least they go regard am for this her birthday. For this her birthday, if I talk say money no follow, but prayer wey e dey go meet this girl no be small. Make we all dey get patient. You understand me? So, because wetin you come do now, e come be like say na force, e no come out from your mind. But thank God, everything wey you say now, you see am for line say she do everything. E no easy to cook. As everywhere come expensive so reach for Nigeria. You wey be say fit bring money come out to take organize this thing, na God go fill your pocket. You go see the way you go take receive blessing this year. You go say, ah, money wey you spend, you no go even know wetin you do before you see the blessing or anything dey wey because of am do this thing. You go see the way the thing go dey come, multiple, multiple blessing. Na so e dey be. And I wan still thank husband wey be say e still put am for house, Lord of Lemon. Lord of Lemon, for you to give your wife time say go dey run all this thing, your blessing no go still pass you by. You understand? Of a truth, if a Lord of Lemon no give am that go ahead, say you are free to do wetin you be say you dey do. Mary, if Lord of Lemon say you no go comot for this house, e no get that mouth, you say you want to comot. Na God go still bless you, Lord of Lemon. The mind wey una take, wey una get to dey give the poor or create time for the poor, na we still see the prayer of innocent poor citizen go still dey guide una dey go in anywhere wey una dey go. My people, make una wish them congratulations, pray for them. Where the money for come out, make God replace am. You wey e still use strength, make God still, your labor will never be in vain. Your labor will never be in vain. You understand? So God will continue to fill your pocket, replace your strength you use for this giveaway wey all of una just participate. So we wey e still dey here, come still appreciate una. Na the same prayer go still come for us. You understand? You wey e go still condemn everything wey e be say they dey, because I know say many people no like good thing. They go still say wetin this one go do, na only she dey do am, na only she start to dey do am, wey everywhere just dey hot. Then everything dem dey record. If you know wetin take dem dey feed these people wey e be say e dey so. And many of them wey e dey here now, wey suppose to use 300 take eat afternoon food, see free food, free water, see mineral. At least you no know where, you no know wetin you do for them. God say if you use 1 cent take do good for person, e come out from your mind. You person wey you give, na food wey be say e no go eat finish for life. Na im be that. As this woman wey e say, ah, Mary, let team up together, do this thing. You understand me? So, and you bring am, you see genuine person wey you give, and the person use am the way wey e be say you take send am. It's okay. God go bless una. Una go see the way wey e be say una pocket go take start to dey multiply this year. So na wetin be say carry me come out, my people. I really appreciate everybody that will drop comment for this thing now. If you want this same prayer to follow you, put your comment and share this video. Share this video. Why? Because na good thing e good make we dey share. You understand? Na good thing, na e good make we dey share. Go reach ice cream, go reach rice, pure water, everything. They still share am. Person wey food no reach e hand, they share pure water for am. Both children and all. Ah, Una try. Mary, you really try. You try. You try. God bless you all for watching. Thank you all for watching, guys. See you all. Bye.